kini adik gamangka Ba itu dioi kabake diri denai ko denai lai tahu urang nanti do ya lakini dan surang diri dan arok tabu nan adia bariga manga timbarau nan den tarimo dan arok kasih nana dia samaikan mengaku duto malah jadi mangkonyo denai balangam surang denai ko baca mindiri denai lai tahu banyanan kurang mangkonyo adik kandung balante angan biar lakini dia denai bajalan nampak bana itu tak baca gadi nampak bana lura tak babatukan duang mangko nyodenai nan basis siaga biar lakini denai manjauh dan arok tabu nan adia bariga manga timbarau nan den tarimo dan kasih nana dia samaikan mengaku duto malah jadi mangkonyo denai balangam surang
jauh